Hej, dzisiaj pogadamy sobie o Soi Luna. Ja już nakręcałam film o wrotkach właśnie. Soi Luna uprawia sport wrotkarski, tak. Ja też. Bardzo to lubię. Już nagrałam jeden filmik jakiś na rolkach. Zosia jeździ na rolkach. Polecam ten film. I w ogóle nie wiem, co i Luna się uczy dopiero. Luna się dopiero właśnie uczy jeździć na wrotkach. Ja mam na razie stare wrotki. Mogę wam pokazać, czy ja mam rolki, a nie wrotki. I Soi Luna jest, ten film jest moim najukochańszym ze wszystkich. Lepiej nie mogło być. To pa.